yat ra yeno. Kot ra yeno, vurayîşê astê taw vac, esteyê taw vac ahe. Taw vac ahene. Nî yê ya nî vurayîşî pe hayayî vacîyenê, vacînê. Naye nênusîyaya ama vacînê yanî. Yanî vuno şima ça ra yê, şima ça ra yê, şima kot ra yê, şima kot ra yê, şima se ra yê, şima se ra yê, şima çu dere yê, şima çu dere yê, şima yat ra yê, şima rat ra yê. Hem pe yê hem pe ha verîyenê. Gegane wirnî visîyenê, ginenê war. Senîn ê, çiturî yê? Seyê rê, seyîne rê. Na ye yena zerre, yanî seyîne rê. Seyê rê, aynîya mana ci esta. Şima anî rewtî seyê rê, rewtî. Şima na ana rewti se kenê? Seyê rê gurweyenê, seyê rê gurenê. Rewti. Arê seyê ro. Arê aris rê ro. Dewij şino arê, seyê rê şino arê, dewij aris rê şino arê. Tas seyê ro, tas, tas şimene rê ro. Eno vuno içmek içindir ha. Tas. Merdim pe tasîya çay şimeno. Tas seyê ro. Seyê ro. Seyê yo, seyo. Seyê ro şimene rê yo. Şima seyê rê aney nusî wunenê, şima sesene rê, musene rê aney nusî wunenê. Şima seyê rê yenê anaya, anaya, şima musene rê yenê anaya. Şima senîn ê, şima çiturî yê? Şima senî sinasenê, sesenê, musenê? Şima jumîn ra vacerê. Ez weş e, ez huwe, ez rine, ez rinde, ez rindûne, ez howûne, ez howûwe. Ti senîn ê, ti senîn a? Ti çitur a, ti çitur ê? Pîyerê mi rew mirenê. Pîyerûnê mi rew mirenê. Şima vînenê, pîyer, pîyerî, pêrûnî nam o. Mi vernam o. Pêrûnî nayîr o. Yanî cisê, cisê pêrûn, pîyer, pêrûnî nayîr o. Ey ra vurayîş e yena ci. Pêrûnê mi rew mirenê. Rew het qise sifat o. Het nam o yanî. Ama hem mirenê taw vajo. Na vurayîşê peynîya şima vînenê zafêrî moceno ma. Moceno şima, derseno şima, diseno şima. Pîyerê mi dew ra yê. Pêrûnê mi dewi ra yê. Pêrûnê mi dewi ra hê. Pêrûnê mi dewi at yê. Pêrûnê mi dewa yê. Dewat yê, dewat hê. Şima vînenê oncî nam, pêrûn, yanî pîyerê vernam, ino huno zamîr, mi, vernamo mêreş, nêereş, pêrîn, dewi nomo, nayîrika. Ey ra i yena ci. Gegane dewe ra. Pêrûnê mi dewe ra yê. Ra at peyca o. Yanî pîya Verbestî yê. Vurayîşê aha, yanî kotayê aye yê yo. No hem he, PH'yî vacîno. Gegane visîno. Pêrdê mi, yanî pîtê mi, pî mi. Pî mi viruno, rut o. Yanî rut vacîno, pî mi yeno. Pîyê mi yeno, şima vînenê P Y a gaydîyeno. Yanî girêdîyeno. Gaydîyo. Pî, yanî pî mi, pî nayîr o. Cinsê pî nayîr o. Ma mi virun, rut a, yanî rut vacîno. Şima vînenê no gaydayîş visîno yanî. Visîyeno, gineno war. Yanî rut o, virun o yanî. Maka o. Maka, yanî çıplak a. Virun. Werwa o yanî. Maya mi, şima vînenê P Y A gaydîyena. Gaydîna. Girêdînîya. Besîyena yanî. Besîna. Ma mi. Şima vînenê nî venginî ha. Nî namî venginî. Yanî wurnî namî venginî. Yanî pêrun nî vêveng ê. Bêveng êno. Pîyer vêveng o. Numune ya. Wa mi, wa mi yena, waya mi yena. Yanî wa yena, waya yena, wayî yena. Şima vînenê a yî, hayê arez yo, arez kena yanî. Yanî gaydayîş vac, yanî qese gaydîyeno. Yanî hem rut vacîno, hem maka vacîno, hem virun vacîyeno, hem gaydîyene vacîyeno. Yanî besîyene vacîno. Besîne vacîno. Giredeyene vacîno. Yanî wurnî taşî, wurnî taşî raşî, raştê. Xususê Zazakî sundenê, mengenê ma, mocenê ma. Verca, yanî ya peyca, de, us, pe, be, no pe, be, eve, ebe, bi. Yanî o mi bî yeno, o benle gelir. O pe mi yeno, o benle gelir. O eve mi yeno, o benle gelir. O ebe mi yeno, o bi mi yeno. O mi bî yeno, o benle gelir yanî. O mi vî yeno, o mi evî yeno, o mi î yeno, benle gelir yanî. Î esta yanî. Yanî hem nî vercay hem ver yenê, hem pey vacî yenê yanî. Hem pey qesî yenê. Yanî pey namî yenê, hem ver namî yenê. Şima anaya, anaya ma vînit.